Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini dia bosku. Nah, burung kutilang sama terujukan dalam proses perkawinan ini ya. Nah, ini prosesnya di dalam rumah bosku. Kita lepas mereka ternyata mau kawin nih ya bosku. Ini sangat keren nih kalau bisa jadi. Ini sangat langka kejadiannya ya. Nah, itu dia proses kawin tusukan sama kutilang. Nah, bosku. Oke bosku, jangan lupa subscribe supaya video kedepannya nggak ketinggalan bosku. Siapa tahu nanti bisa mengangkut sarang ataupun bisa bertelur. Semoga aja perjodohan ini berlanjut bosku. Oke bosku, kita langsung menyimak video ini.